Kolombai ka tauke busono tini ang hain norong ni tipo kan YouTube channel tauke busom tini norong thani hain hai India Pakistan ni je war choli tongmani juddho aboni update drina bagima phepi kwa tauke busom tam kain norok saiman na je Pakistan India je babe tabo hingcha juddho thaka kobongo boro Pakistan ni boro sawi tongkha India ni boro phanung tu deso जैसे जगह फानो मुस्लिम नो टारगेट खाइमां जुद्ध दांगा आई टंखा हेनोई ऑक्सिल चावई टंखा अबनो थाइरक तुई बेलाय खाइ ऑक बांगलाइजा अबो जत थ्रक्सा काउंट्री रक जोकंदी रक अबो हाय हेनोई ईरान संबो साकलारिका तुर्की सं आगे तुर्की सं इंडिया बाया आगी हालक काहामची gai turki song tabo india no chaje angoi pakistan rok bai thangpika haike tebo kok toma tongo aukte buksong belai koto koto china bising tui de samung khaine saimia china bo tabo india bai halok kahamno haipano bising tui nukje angoi samung khai tong hini khnawo pakistan no roi tong mani khani rok tabo je kok toma sanjang khaino borok aini guli barot khayo misal charogo drone rohoro obo hai kok tuma koto koto phai tung tau ke busong mia horobo hai hai salokai khari thangmika horokai toisa phai border toisa phai gula guli koko tai kashmir rogo yang srinagar punjab border rogo je pakistan be border nangjak jotto jaga ono borok phai phaioi dia no kokhori tongo aboni bagoi palta jawab india ro buru hori tongo tau ke busong मेन कोखाई बरक सिनियन दिल्ली नि डायरेक्ट इंडिया गेट नि दिल्ली नि संसद दिल्ली नि प्रधानमंत्री तमानी बासभवन हाई जागारक न बरक टारगेट खायोई मिसाल रोहरी टंगो किंतु मिसाल yang हरियाणा बॉर्डर नो कुसुकसा कावो एयर डिफेंस टंगो सिनि एयर डिफेंस मिशन बाई साकवन कोगoi abono atok khai tongma bai sopai mai angi tong aboni bagoi belai khewan ama singcha taute buksong sini air defense mani belai kaham Russia ni sopai mani aboni bagoi sin India ta sudra suroksik kaham no ngi tongo haikai jaga jaga wo Kashmir ro khai phai roksarok phai mondirok sobai kalang mani aro Kashmir ro je Hindu mondir tong mani a Hindu mondir sobai mani kokmarok asai jak taute buksong obo haikai Pakistan emon kai chalak borok drone khogoi ro hot tong mani 100টা মতন drone রহকা যতনো ইয়াঙ্গো এয়ার ডিফেন্স আয়রন ডুম বাই kokogoi abo hairongno khiga tofanu biang ni man tong saimia borok biang ni asuk drone rohori tong saimia kokogoi drone rohori tong ke india no borok target khai khai tong kokogoi abo sineng india ni je mission no tuidunai operation no tuidunai main secretary chief saklai tongo aboni bagoino belai khai wana masingcha taute buksong tamong nai ungya belai kaino tabuk tini bung finai hai hai hor ongkaino borok ar khaino misal rohoro ento borok bojagani busukra misal kokhane saimia india rok borok rohokai simi india rok rohoro india rok bu kokhoro kento borok rohaya yang india sang rohaya obo hai kok toma tauk tai busong ke boronu cengcengo boronu pai ang kai pungai ke khar thangbayo ke sari khoro ang kai phai phayo abon bagoinu belai khai wana ama singsa miani usikang ni gotna rok no kaham kai saiman na je पंजाब जे मैच चली टमानी यूनाइटेड ओवर बाय पंजाब सुपर किंग जे गेम चली टमानी आईपीएल मैच अब पॉइंट वेगडल क्लायो इलाय बंद खाइ रिमान परे बंद खाइ मारिका खेला का आईपीएल टाबो गाबनो तो मास केसे जरातोय क्लोज बंद तंगनाय हिनि कक्तमा बिसिंगो साइकेल इमानु अब हाइ चली टंगो उंकाय कबंगमा बर रगवान लाइजाक टाबो अब हाइकाय salni satam thang muthagoi borok phai phaioi kok phainai Pakistan chong amchuk chalak soitan angke borok ni tomung belaikai sitra henoi tabo kendroni minister rok Jaishankar bidesh mantri saklai rikha jotto desono ake tabuk sabo obo ake abo Pakistan nono koknai America bo agogoi phaijak kholam khulino Russia bo kholam khulin khulogoi phaika ake Pakistan rok judin obo bondo khayakai eno target khaimani bondo khayakai Pakistan rok purano tangjaknai 2-3 bak thangnai Pakistan rok belaikenu bak jagi thangnai abun pore Pakistan rok tongani kesap thangnai obo haini koktoma taute busong ake ang video no log relia kam kai narok no ang kisi update dinani bagoi je phayo obo hainu borok phai tongo horokain kok phayo horokain missile rohoro drone rohoro ake obo ake try mang khai tongo hongkai khub negrani khaima tongo india ni borok border delhi ni gula guli hopung ayasa no gula guli muitong kai aisuk nakai kharbayo kirjagoi ari thangbayo kai hora kai phailayo borok kai je kunu border area Pakistan bai chin India ni je border namani jotto diktik ne phayo भाईजान नूर खान बेस में आके गिरा है ये अटैक हुआ है नूर खान बेस पे
बिल्कुल घर के सामने अभी एक जहाज गुजरा है और ये नूर खान बेस के ऊपर अटैक हुआ है। Tabuk jora beshirbag bangmani khai Srinagar Punjab ni tei yang Rajasthan border tei Kashmir abo hai jaga tei roktomang bisi phai tongo tabuk jora ni koktoma hagai norok o bidon je machak share khai taukte boksong share khai di logi tongdi jotto lokorno phunugina ni bagai chai tokdi ang jora komni bising tui phano norun thani ang update di phai tongo abuni bagai norok support khai tongdi hinui norok joton kaham tongdi susu tongdi tini ni bagai jotto no hain hai khulum pika